poil, le bout, elle manœuvrait par les roues devant. Donc là, les autres sortent. Celle qui règle là. Qui règle en longueur, oui. Ils vont pas avoir beaucoup de réglages à faire parce qu'ils ont tout fait. Vraiment, ils font tout avec. Oui, ah oui, oui. Oui, voilà, ils en ont pour. Oh non. Ah oui, on va aller jusque-là. Ah bon? Bon, bah alors, Oh, bah, au moins une demi-heure. Qu'ils soient ici. Oui, puis c'est le temps que nous avons pour faire la descente. Oui, bah, on se revoira peut-être demain ou la semaine prochaine. ouais. Par contre, je ne sais pas s'il va travailler, mais comme l'autre il va passer sur le rail, il va s'arrêter où? Il y a un guide et tout. Hein. Allez voir, il règle là. Et après, il y a un support. Il y a un support sur le rail, oui. Ouais. Donc, il règle le support pour avoir l'écartement voulu. Ouais. Et il juge sur le côté. Leur fou, ils m'ont dit 25 mm. Ouais. On va voir un morceau de rail en souvenir. Ouais, effectivement, elle est prise sur le côté, et le bras il est articulé sur le. Ouais, ouais. Articulé dans tous les sens pour qu'il puisse aller devant, derrière. Ouais. Ouais, elle recule, Je l'autre. crois que de l'autre elle arrête. Hein. Ouais, ou elle recule d'ailleurs. Parce que tout à l'heure, elle était beaucoup plus en avant de la. Oui. De rentrer. Ouais, maintenant,
je sais pourquoi. Eh oui, parce qu'il s'ouvre. Il dégage la jonction. Et tout le coup, c'est ça. Il doit aller de l'autre côté du raccord. Ça, c'est marrant. Ils sont soudés déjà là. Oui, ils ont déjà soudé là-bas, oui, oui. Non, mais où il y a le seau là. C'est un seau de soudure. Donc il y avait un raccord par ici. Non, non, il est plus loin le raccord. Il est à hauteur des pancartes là-bas. Ah d'accord. Donc les seaux, ils ont ramené. Oui, non, parce que c'est leur camionnette à eux là. D'accord, ok. Oui, donc, Ouais. parce que là, ils sont toujours à la main là-bas. Dès qu'ils auront fini là, je pense qu'ils vont démarrer. Là, ils sortent leur moule à chaque fois, ils ont... Ah oui, c'est ça qui est bien foutu. Là, je suis bien placé. Ah bah là oui. Là c'est bon parce qu'ils travaillent de l'autre côté là. Non, il nettoie les serre-joints du moule. C'est des moules en espèce de circuit. Oui. De chaque côté, il y a un truc en tôle. D'accord. Et comme ils mettent Qui du le mastic et maintient, puis ouais. du truc, ils leur nettoient pour... Donc là il met de l'eau. Ils perdent pas de temps. Hein. Ouais, ils sont bien. Ça va. Il n'y a pas de geste inutile. Hein. Non, non. Pour l'aligner, hop. Et une fois, je ne sais plus à quel endroit, ils ont mis un sacré temps pour le régler, l'alignement. Hein. Ah bon? Ah, il a eu des problèmes. Hein. Ils ont défait, refait, redémonté.